Djasabra tras di lomba, SV Bubali ta di fiesta. E selebrashon aki ta den kuadro ku e ochenta aniversario di e klup deportivo. Den presensia di diferente personanan ku a yega di praktiká deporte bou di organisashon, komo tambe demas invitadonan a pasa un rato ameno i rekordá tur e añanan tras di lomba di SV Bubali. Ryan Figaroa, presidente di SV Bubali, ta elaborá riba e anochi di selebrashon ku a inisiá ku e bishitantenan firmando nan yegada. Manera bo mes ta wak e lugar ta hopi bunita decorá. Esaki a cuminsa un par di luna atras cu nos a dicidi cu nos ta bay haci e biahe aki na nos cas, na nos clubhuis. Ta tin hopi diferencia di opinion si ta haci esaki si of no, pero al final nos a haci akinan y mi ta kere cu nos a cumpli. Ta di un clubhuis pa Pa cambia den un lugar hopi bunita asina, mi ta kere nos ta hopi orguyoso awe nochi cu e actividad di ochenta aña di SV Bali. Ora hende a yega, nan a drenta, nan a por a firma cu nan por a ta parti di e celebracion, nan a sigui pasa y sinta patras, ta tin e parti acto oficial, den e parti acto oficial nos a pa prome biaha nos a bin cu e premio Max Wolff. E premio Max Wolff aki ta bai keda ripiti tur aña na bintitres sèptèmber. Ke ben tur aña e biaha aki na ochenta ya tin un selebrashon grandi. For 81, 82 por ta e selebrashon ta mas chikito pero e premio Max Wolff ta bai keda resoná den e pueblo di Aruba i lo bai tende di e premio Max Wolff asina tur e hendenan ku a traha den bestuur boluntario òf hunga futbòl pa SV Wally Por bina reconocimiento na e Premio Max Wolff. SV Bubali por existi danki na tur e personanan cu a inicia cu e organisacion desde aña diesnuebe cuarenta i tres. Ryan Figaroa ta gradici tur e personanan cu a contribui cu e desaroyo di e organisacion como tambe na tur esnan cu a yuda organisa e evento pa cu celebracion di e ochenta aniversario di SV Bubali. Nos kier agradeci tur esnan cu no ta awe mas cu nos, cu danki na nan nos ta para awor aki nan. Sin nan nos no ta nos no ta celebrando ochenta aña y semper mi ta reconoce nan como hendenan hopi balente, hopi corahe pa a lanta e organisacion di SUBAL na aña diesnuebe cuarenta y tres y cu aña ya no por bisa awor cu e El a yega ocho dékada i e ta e ta e ta hopi no, e ta bunito pa wak atras i sin eseinan nos no ta awe akinan. I tambe den mesun Rosé mi kier a gradisí tambe tur esnan ku a prepará pa ku e aktividat ta tuma lugar awe, tur e komishonnan, tur e personanan ku a hasi anochi unu pa nos por selebrá awe akinan. Mi kier a gradisí nan di kurason, hopi danki pa por hasi esaki un. Un éxito. Ami ta Patrick Iveron pa Telenoticia.